Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la haula wala quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, asukkuruka tenrigangka massa ri sese arajanna Puang Allah Taala. Karena pada kesempatan subuh kali ini, di subuh yang ke-12 di bulan suci Ramadan, kepada engka mopa nawereng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala disingeng kesempatan nikmat iman, gangkanna to pada engka hadere dalam rangka menunaikan kewajiban kita, iyanaritu sempajang subuh secara berjamaah. Makkotoro paimeng salawa mappassalama massa ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Salah satu tujuan Allah Subhanahu wa taala napancajingekki uleng Ramalang, makkotopa paimeng napancajingekki ibadah khusus di dalam bulan suci Ramadan. Pada-padanna puasa wajib Ramalangnge, sempajang tarawewe. Sitongenna engka seddi melo nakkattai Puang Allah Subhanahu wa taala. Aga ero? Kadai Puang Allah Taala, "La'allakum tattaqun." Supaya kita ini menjadi pribadi yang bertakwa. Iyaro yasengnge pribadi yang bertakwa, iyanaritu pribadi yang memiliki keteguhan hati, kesabaran. Ike pabbasa Ogi i perreng. Apa magi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala, siddi aga-aga narekko de naiperreng, de naisabbarakeng, maka ritujunna decengnge de nulle manennungeng itu decengnge. Maega tau hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala, narekko urusan puasa, urusan yang memakan waktu yang singkat saja, biasa napau makkeda, "Nasa Ustaz, ko puasa mo, mo je pekko perrina, mo pekko dodokku, tettai waggangka ulleang, mo wettu jama-jamang lo ka maddompe lo mattassi narekko puasa Ramalang mo, insya Allah waggangka ulleang, kalapakku sipammate-mate lo nada." Makkeda magi nangka makkoro, makkeda sakko salaseni matu siuleng merdekani. Yapo anasa ko bangsane sampajangnge cau kassa naseng. De aga apa jana, de aga kalettuanna. Subuh sampajang, loro sampajang, araweh sampajang, mangaribi sampajang, wenni sampajang. Baja sampajang, sangadi sampajang, ula, de aja gaga naseng, cau kassa. Lettu mate. Gangkanna de nulle mapparengngi, de nulle nasabbarana, gangkanna napappisau paja. Nah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala, siaga to paccoba ero. Idi yakkelo-kelori aleta beribadah, aman beribadah. Riolo di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bunga isebarkanna agama sellengengnge untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala itu adalah sesuatu yang mahal. Aga saba'na to makkacubu-cubu pa. Tapi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala, nigi-nigi naseng mulle sabbara'e mapperreng napannennungengngi decenna, maka insya Allah aga najjanci Puang Allah Taala iwarengngi appalang bighairi hisab. Degaga faggangkanna. Yaitu ko makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi mabbere jama ciceng ri masigi'e, darajatna wekke 27, bettuanna baca cicengngi massempajang ri masigi wekke 27 ri bolata, maserro lebbi mo pitu cicengngi ri masigi'e. 27 darajatna najjanci Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala narekko to mabbere jama. Tapi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam proses berjamaah itu tentu engka tantanganna. Terkadang macekke cuacae, terkadang mapella cuacae, terkadang makojo-kojo pappeneddingnge, tapi narekko engka tau naggangkollangi makkeda apapun yang terjadi, agi-agi yang penting lettuka masija ri masigi, apa iyapa namanyameng nyawaku ko ka masigi massempajang. Nah, orang-orang yang seperti ini bersabar, istiqomah dalam kebaikannya, maka insya Allah hadirin rahmati Allah, seddi wettu matu narekko munduru'ni kesehatanna. Seddi wettu matu narekko de nanulle lao masigi nasaba mungkin matoa ladde'ni, maka barakka'na ero nangnge apparenna asabbarekenna keistiqomahannya sewaktu masih sehat, wettunna magala mopa, maka hadirin rahmati Allah, meskipun okko meni balana massempajang, tette matoi iwereng appala bere jama ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro barakka'na narekko to istiqomah. Magai tanna Puang Allah Ta'ala, makkeda nacarana je kapang ro kasi de namalasa, lettu me masigie. Nacaranna ro kapang de namatoa ladde, lettu me masigi apa. Makkoro biasa ro kebiasaannya. Nah, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tu makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innallaha ma'as sabirin." Puang Allah Ta'ala sibawa to sabbarae. Berarti narekko to sibawa Puang Allah Ta'ala, maka semuanya akan dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk nangero narekko to sabbara. Agi-agi jama, ibadah agi-agi narekko sabbaraki jamai, maka termasuk nangnge sempajatta tu iwarengngi appalang degaga paggangkanna. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak riwayat, banyak kisah-kisah yang sepatutnya bisa menjadi iktibar bagi kita, gurang maraja. Ri tujunna ero asabbarakengnge termasuk ketika kita bersabar dalam mempertahankan akidah. Seddi wettu engka sahabatna Nabitta ritella Abu Dujana. Ero Abu Dujana termasuk sahabat Rasulullah terbaik. Selalu gemilang di medan perang. Di mana ada Abu Dujana, di situ ada kemenangan. Tapi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, seddi wettu Abu Dujana syahid ketika melakoni perang Yamamah atas perintah dari Abu Bakar As-Siddiq, karena pada waktu itu bermunculan nabi palsu. Maka terjadilah perang Yamamah untuk menghentikan daripada kegiatan nabi palsu yang bernama Musailamah Al-Kazzab, okkominaro namate. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam kehidupan wettunna bergaul dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, seddi wettu tame laporanna ko Nabitta. Engka sahabat laporoi. Aga naseng ro sahabat makkeda, "Surona Puang Allah Ta'ala, narekko iperhatikangngi cedde-cedde, iyaro sahabat taro Abu Dujana, magiwi taro asseleppure mabbere sarleng. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Narekko pura massempajang subuh, tappa luppa mani ammade." Apa magai nacacca lada tu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iya nengka tau purana mabbere selleng tappa nasalai onronna tappa luppa madde salai masi, nacacca lada Nabitta. Nakkelorengngi Nabitta to monro-monro mo tudang-tudang, massikkiri-sikkiri berdoa. Eloki ga berdoa sendiri-sendiri, elo berdoa berjamaah aja na pengiwangi, yang penting aja tasalai. Gangkanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam penasaran apa? Purana pa karakterna sahabat e. Engka mitu kapang masalah, pak de nakko bawa tu. Biasanna. Gangkanna dipanggil Abu Bakar datang bersama ke rumahnya Abu Dujana. Napole Abu Dujana, "Eh, sahabatku, engka je laporan lettu ko ya, magi gare nasa cedde-cedde. Ina pura mabbere selleng tappa luppemu madde salai masigi e. Perri-perri. Agaro kejadian?" Makkedai Abu Dujana, "Surona Puang Allah Ta'ala, engka bala mesa poleka narekko de usalai masija masigi e." Makkeda, "Fekko yaseng?" Makkeda surona Puang Allah Ta'ala, "Iyara engka bali bolaku, selleng tapi samanna munafik. Okko pakarenga bolana ero bali bolaku ro engka toka romana. Tapi ero buana sesa, terjulur ke pekarangan saya. Sementara makkukkue wettu bare, wettu iriangi, biasa narekko tengnga benni namiri angingnge, marunu maneng ero bua tasenna, maddenna sesa ko pakarangakku. Iyanaro ampe naseng buru-buru ka lisu elo ka lo pulung, apa magai pura kejadian matengka lisu pole masjid, engka memanni anakku si makkapulu, napulungi ero buana ro nappa nanre. Naiya ucacca ladde narekko makkuro, Pak, masiri ladde kasa tu matu ko Puang Allah Ta'ala narekko nataneka iya Abu Dujana, pole kega dalle'na anakmu, halalamu ko panrengi. Gangkanna seddi wettu, "Ya Rasulullah, upabora-bora anakku. Pura silau tampa cappona lau koti sisumpanna. Usura maneng luwe ro mattangangnge nanre. Upulung ero taddenne, bahkan ngamero pura nanre nange anakku. Lau bawa tope mange bali bolaku. Bateku manini ritella anu haram." Menangis Rasulullah. Dipalu Abu Dujana, Masya Allah. Onroni dina Abu Dujana. Gangkanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjuang untuk pekko carane ro nange karomai Abu Dujana punna. Gangkanna nalaina bolane, saba. Makkoe. Engka je wita pokkaro mata e, tapi iyaro buana sesa aro turi mattekke ko bolana saba e. Makanja kapang narekko muhallalakenni atau mupabbellika, sai siap beli 10 kali lipat plus engka to matu karoma 10 to ujancingekko ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Mappamula ure'na lettu batanna terbuat dari emas, buahnya seperti intan permadani dan permata. Yeko mulle naseng marengnga pabbellika itu, maka saya jaminkan itu untukmu. Aga napau makkedai surona Puang Allah Ta'ala, deje ya mabiasa transaksi makkada ya janciammi. Iya tu dikontappa nappa lau tarima yasengnge jual beli. Gangkanna dinrahmati Allah madde Nabitta. Padahal sitongenna seandaina aro wettero natawari Nabitta, wae liwe ladde rioko apa magai. Bettuanna baca narekko muhallalakang itu agaga itu, manessani suruga pammasena Puang Allah Ta'ala tawama, Pak. Deatu nawedding tottama male ro buaero narekko de tottama suruga, naiko tottama te suruga de nawedding massuna. Manengka de managaga pahanna pikkirina lettu koro makkeda suruga sitongenna jancian Nabitta. Narekko Nabitta majjanci pasti kejadian. Tapi makkero karena kemunafikan dan kebakhilanna, tattutu ero kebenarangnge muttama ri lalenna atinna. Gangkanna malluri sahabatta Abu Bakar. Kebetulan ero wettue termasuk mega mopo waramparanna ero wettue. Makkeda pakkai tari nak melli kontangi 10 kali lipat harganya. Kemudian engka dare-darekku ro, isa'na ero darekku engka 10 to kurma terbaik, buahnya buah terbaik, defa gaga tau taneng karoma pada-pada kanja'na ero tanengnge. Iyemero bawang engka ko kota Madinah ro. Karena dinrahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, we nappai nabbereang. Wettunna nangero pura nabbereang ro, maddeppe Abu Bakar, surona Puang Allah Ta'ala. Iyaro nange pura tajjanciang okkoro nange sahabat e, makkeda wedding ga ya lolongenni ero pallebbirengnge matu rongkekko ri lalenna suruga, makkeda iko pigo iko to tu lolongengngi. Mario Abu Bakar. Gangkanna dinrahmati Allah, iya nange nacaritanni benena liwe ladde riona apa magai. Karoma sito dibeli 10 kali lipat, makkeda nyameng pore di mana. Engka to melli soli karomata, bahkan engka to sapina. 10 to karoma lollo dare'na. Kemudian keuntungannya ero tona karome, tette matenggo ko pakaranganna bole. Jadi, yako degaga mita ki wedding mayupu ta cedde. Makkero pahanna ro. Gangkanna matinroni sibawa benena, ala kele tattimpa siangnge, eloni pattujunna lao mupu karome, lette memani tona karome ku pakaranganna Abu Dujana, akuasanna Puang Allah Ta'ala sebagai pamale'na untuk asabbarakenna Abu Dujana. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah. Bahkan di zaman dahulu, maega to kisah-kisah iktibar yang diceritakan di dalam Al-Quran, bagaimana wettunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam ipamiraji ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalalo ri siddi kawasan. Tiba-tiba tercium harum semerbak. Weh, liwa ladde kessinna nangnge baunaro. Makkutana Nabitta, "Wahai Jibril, nappakku mimmau naseng wewangiang, degaga pada kanja'na baunna iye." Makkedai Jibril, "Hei, pole kega ro assalenna bau ero?" Nakkeda, "Wahai Muhammad, iyanaro naseng baunna umma'na Nabi Musa yang mati memperjuangkan akidahnya. Dialah perempuan saleh, namanya Masitah." Nigero Masitah, Bu? Pajjakkana anakna Fir'aun. Karena engka wettu Masitah najakkai anakna Fir'aun. Mattengngangngi najakkai, tappa taddempa, taddenna jakkana. Wettunna taddenna jakkana, namanya orang beriman tu narekko takki-takki tu biasa engka ipuada. Minal makkedaki, "Muhammad, Muhammad, Muhammad." Ya, apa ko mabiasa te, biasa to makkeda, "Mate di, mate di, mate di." Pada inro mati Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko teppu sitongenna tu ko makkedaki, "Muhammad, Muhammad," sitongenna massalawaki tu. Cuma beni demi nasukku salawatta. Nah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga napau Masitah? Makkeda, "Astagfirullah." We, iyaro nangnge yang kalinga apa ko anakna Firaun? Keriaga ji tu masa Masitah? Abalalo poi tu puada itu. Engka ga pale yaseng puang sangadinna ambokku, napo ambokku mahokoi puangnge. Makkeda engka memang piaseng puang. Iyanaro yaseng Puang Allah Ta'ala, puakku, puammu to, puanna ambo'mu, puanna sininna alangnge. Wah, Masitah balalo pona tu mesa poleko. Kira-kira ko laporo koe Masitah e, nolli ko amboku ko bajai, kira-kira mulle nangnge puada pada tena na puadai silalona. Nakkeda, "Insya Allah, apapun resikonya." Wah, mallaporo to anakna Firaun bajanna. Di sidang terbuka istana, yollini Masitah, sadia memanni allansangeng loppoe, penno wae rede-rede ri lalenna. Mappammula lakkainna, engka anakna dua tellu maraja-raja, baka engka to anakna mattengnganna kokkong kira-kira 4 bulan, 3 bulan, 7 bulan umurnya, apa nakokkong mopi. Susu mopi ri alena. Gangkanna ipabbarisi maneng satu keluarga tanpa disisa satu pun. Makkutana Firauna, "E Masitah, engka kareba jalettuki kae. We, tersinggung ladde sa di parasakku. Magi nengka muaseng puang sangadinna iya, na pura wisseng maneng te makkeda iya na puang makkukue. Magi nengka muaseng makkeda engka puang sangadinna iya. E Masitah, narekko meloko salama sibawa keluargamu, selain itu keyakinanmu. Saya peringatkan satu kali lagi tanaiko, engka memang ga puang sangadinna iya?" Aga naseng Masitah, "Engka, iyanaro yaseng Puang Allah Ta'ala, puakku, puammu to, puanna sininna alangnge." Purana monangnge napau Masitah ero matterui rippu lakkainna, yaddempereng muttama wae rede-rede, langsung hancur tubuhnya, tinggal tulang-tulangnya. Tanesi Masitah, mitani tu pammalana. Tania tu ballakkemu, eko cica pumpai tu berekkadae, amo itu anakmu tu biccu-biccu e upatama to. Masitah, utaneko pe, masica utaneko e. Engka mopa ga puang, muaseng puang sangadinna iya? Makkeda engka, iyanaro yaseng Puang Allah Ta'ala, puakku, puammu to, puanna sininna alangnge. Ero nangnge anakna ro tellue matterui rippu maneng satu kali langsung dempar. Hancur badannya, tinggal tulang-tulangnya. Iyaro Masitah ronnangnge, wettunna melo ilaga isittai ero anakna kasi mattengngangnge natokkongnge, sempat ragu-ragu imannya, sempat mundur satu langkah. Memang narekko melo pikkiriki sipa madeceng, niga da mulle perra lolongeng paccoba pada-pada ero. Manessa isseng alewe melo mate, nappa mate tassiddi-siddi keluarga, dibantai dengan kejam di hadapan kita, di depan mata kita tanpa ampun. Siapa yang bisa merasakan seperti itu? Apalagi kasi ronangnge anakna biccu wettunna melo ni sittairo, naluri seorang ibu, sempat muncul dalam hatinya. Magero kasi, iyatu narekko biccu anak-anak itu bateta madudui, bateta parakai, luar biasa. Mappammula mopi nangnge biccu macella aro bateta madudui, panre ri wettu malupuna, ripinungi ri wettu madekkana. Pura nangnge ro kasi icemme, Pura icemme iminynyaki, igalessa-galessai, pura nangngero ibeddaki si, capu-capui. Pura nangnge itoja-toja si kasi, depa namelo matinro yakkelo-kelongeng si. Yabe lale tuono mai La Baco, iya metu yellau asalamakemmu. Mappammula tainna anatta rota-rota'na temeno ko mani na diwatta. Ilebbirengngi alena idi sala daripada tuju mai kasi alena lapongana. Yang penting madising, biasa narekko masemmeng-semmengngi pella-pella alena na idi waladda sarata idi tomatoe, anatta cia matinro idi cio maroja. Begitu perasaannya seorang orang tua, apalagi seorang ibu. Anak tersayang yang belum tahu apa-apa, tiba-tiba melo ipatama ko wae rede-rede. Siapa yang bisa tahan? Wettunna nangnge ragu-ragu, nangnge masita sempa, ada ketakutan yang disebabkan kasih sayangnya terhadap anaknya. Tiba-tiba nonnoi pattulunna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pekko carana Puang Allah Ta'ala tulung masita? Tiba-tiba, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya anakna biccu'e yang ketika umur seperti itu belum bisa berbicara, tiba-tiba mabbicara, nataguri indona, "Indo, aja namumitau, Ndo, aja mubata-bata, Ndo, manessa suruga tawata, Ndo. Laoni meto luppa, Ndo, suruga, suruga, manyameng, manyameng." Elo mopi kasi makkutana Firaun ro dengan pertanyaan yang sama, tiba-tiba dengan sendirinya masita sikokko sibawa anakna, naddempereng alena muttama wae rede-redewe, gangkanna meninggallah masita dalam keadaan mempertahankan imannya. Gangkanna sebagai penghargaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, arungnya Sabarba di tempat tertinggi yang tak bisa ditembus oleh siapapun kecuali alena bawang malaikat Jibril sibawa Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Hadirin rahmati Allah, tidak terkenal di bumi, tapi terkenal di langitnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak, masussa tu, Pak, mempertahankan iman. Apa pura tu yuji keimanatta sere'na esso. Pekko care muji keimanatta, okkoi werekkadatta. Biasa engka to mewaki ada e. Melo tulungnga sahaba silessureng. Iya nah, kada iya, oke, insyaallah. Kapale mala ucapan terima kasih. De namettang kasi menreki, kaccaui. Inaro yaseng majjanci tadda lesse peca. Itu kan makkoro ko di. Degaga. De metto je tu ga melo mengaku ku itanai. Tapi ko mi kampo na teka jadi awasang ero, Bu. Tapi samanna je dega kampo na salah. Ya. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan di lingkungan keluarganya Nabitta sallallahu alaihi wasallam pun seperti itu. Tasagame makkeda Nabitta bahwa sabara, termasuk menjadi istri Nabi itu harus memiliki tekad yang kuat, kesabaran yang tinggi. Termasuk benena Nabitta sallallahu alaihi wasallam ritella Siti Khadijah. Iyaro Siti Khadijah, hadirin rahmati Allah, dalam sejarah dicatat, dialah manusia terkaya pada waktu itu di kota Mekah. Onro sogina Siti Khadijah, sekiranya paddeppungeng maneng aset e, waramparangnge, asogirengnge yang ada di kota Mekah, maka narekke bage tellu ero, dua tawana appunnanna Siti Khadijah, iyami siddina bage-bage tau siddi kampong ro kota Mekah. Kira-kira narekko engka tana 100 hetto, Siti Khadijah mappunnai 700, iyami ro 30 hetto, nabage-bage tau siddi kampong. Onro sogina Siti Khadijah. Tapi magi kasi wettunna melo mate, we, liwa ladde kasi susana kai pakkatuanna. Bahkan iyaro wettu ero, wettunna melo mate, abu engkana kasi bajajunna silampa. Biasa ki kapa kupudang makkeda iyaro bajajunna Siti Khadijah napake mate ro, 83 pajjaina. 83 patteppanna. Bahkan kasi dikasi patteppanna, tania nakkai teppangeng aga pale, palapa karoma mani siba oli aju. Bayangkan tau sogi wettunna elo mate, betul-betul menderita. Magiro nacappu waramparanna, de nacappu maneng, mappammula napake Nabitta, bahkan umma Islam pada waktu itu okko manengi Siti Khadijah, ditunjang oleh hartanya Siti Khadijah. Gangkanna wettunna melo mate kasi naseddi-seddinni engka malaikat maut melo fole. Naollini anakna. "Eh, anakku Fatimah, nak, melo tulung addeppeki jolo cinampe." Makkeda, "Aga, Ummi?" Makkeda, "Engka je melo podakki, nak." Sitongenna iya sendiri melo pauwi ko Nabitta, tapi matane timukku kasi, kepikiran gamma si Nabitta. Tapi idi napaungi, nak. Makkeda, "Aga ro, Ummi?" Makkeda, "Engka tu, nak, sarubanna Nabitta tu napake lo maddakwah, napake menerima wahyu dari Allah, melo tulung anak, idi na melloangnga, engka gamma kasi matu di bukku-bukkurengnga ri monri mateko." Bayangkan peddina ero wettuero. Amo pale meloreng kasi bukku-bukkureng ero kacie, aga senna, ujuna retona gaga. Gangkanna maddeppe tongi Fatimah, "Ya Rasulullah, eh, surona Puang Allah Ta'ala. Engka mero kasi permintaan indokku, eh. Makkeda itu surubetta pake makku, eh, tapake lo maddakwah, melo tulung indokku, talengi kasi itu. Gamma kasi wedding bukku-bukkurengngi." Nangkalingana ero Nabitta sallallahu alaihi wasallam, matteru Nabitta terri mabbetta langi nariwe benena, meninggal Siti Khadijah dalam pangkuannya. Maka Nabitta ke Khadijah ndi, "Sininna waramparammu cappu maneng untuk biayaika yang saya pakai, yang dipakai umat Islam, appunnamu maneng." Magi nengka saruba silampa ba mellau. De'na metta terrina Nabitta, turut toni malaikat Jibrilu membawa lima paket kaci. Engka makkeda ero kaci ero mallaherang, engka to makkeda de nallaherang. Massellengngi malaikat Jibril, "Wah Muhammad, massellengngi Puang Allah Ta'ala ko Siti Khadijah, pura ipassadiangngi onroang kaminang makanja ri lalenna suruga." Nappai mappammula paja terri Nabitta. Makkutana Nabitta, "Manengka kaci makko tu lima mubawa tu?" Nakkeda Muhammad, "Iye siddi nasengnge tawamu, tawana benemu makkuke. Yang kedua tawamu matu, yang ketiga tawana matu anakmu ritella Fatimah, yang keempat tawana manittummu sappisemmu to ritella Ali, yang kelima tawana appommu matu ritella Hasan." Tattambe tarina Nabitta. Magi de gaga tawana appokku ero siddi Husain? Makkedai malaikat Jibril, "Ya Muhammad, yetu matu kasi appomu siddi tu, dia akan dikubur dengan pakaian yang dikenakan pada waktu itu, tidak dimandikan, tidak dikafani. Dia syahid karena mendapatkan fitnah sehingga dibantai oleh umatmu sendiri." Dan hadirin rahmati Allah, terbukti apa yang dikatakan malaikat Jibril, ternyata pangulutta Husain dibantai ri siddie peristiwa yang namanya peristiwa Karbala yang terjadi pada tanggal 10 Muharram, hari Asyura pada waktu itu. Kenapa bisa seperti itu? Melampe-lampe kami cerita. Ada persoalan politik. Apa engka kampong ko ritella Kufa, Pak. Kufa itu berada di Irak, seddi provinsi di zaman kekuasaan Islam terdahulu, yaseng provinsi Kufa. Yokoro pakkampongnge makalelleng. Yeko nakenna se iko masussai, ye nengka moto melo mewai, batena melo tulu, kejanci-janci, sembarang najjanciang. Termasuk wettunna terdasai, karena dikuasai oleh penguasa pada waktu itu yang bernama dinasti Umayyah, pemerintah pertama, khalifah pertama dinasti Umayyah, mungkin tidak memiliki kecocokan karena gangkana merasa terdesak, merasa tersiksa. Gangkana makkiri sura ilokko pangulutta Ali, ini senna Husain, Husain datang ke sini. Kami akan menjadi pendukung setiamu. Apapun yang terjadi, kami akan melindungimu. Apa yang terjadi, hadirin rahmati Allah? Iyaro nange pemuka-pemuka naro tokoh-tokohnya masyarakat Kufa, yolli ta cidi-cidi tama istanae. Yale maneng olona. Yale tawana, yale hadiah, ifalece, nanre falece. Apa yang terjadi, rahmati Allah? Mattengnga laleng toni kasi pangulutta Husain elo battuanna ro lo tulungi ro. Tapi hadirin rahmati Allah, taggilinni atinna to meloe natulung. Gangkanna tidak sempat berkirim surat lagi, engka to makkeda engka surat nakkiring makkeda aja namulai, tapi depa nasempat lettu ko pangulutta Husain. Mattengnga laleng, hadirin rahmati Allah, persis di padang Karbala. Banyak cerita di situ, maka apa yang terjadi? Saya tarik kesimpulannya, engka seddi panglima yang cinta dengan jabatannya, gangkanna dia berusaha mencari muka oleh kepada khalifahnya supaya naik jabatannya. Apa yang terjadi pada waktu itu? Matteru munu, dibantai ini cucui Nabitta beserta rombongannya yang tidak sampai 100 orang. Iyaro wettue tidak ada keinginan melawan, aga sabana? Makkunrai mi kesi'na bawa, tomatoa makega, anak-anak makega. Dibantai semuanya. Alamo deceng engka siddi keturunanna salama, iyanaro mabbija makkue sehingga disebut dengan istilah keturunan Nabi yang bernama Habib dari garis keturunan Husain. Iyaro wettuero, wettunna ipenggal kepalana Husain, diarak keliling kota pada waktu itu. Lettu ko istanae, ipasipulu maneng pajabae, termasuk ulama pada waktu itu, matterru nange nalero napitangkani ulunna he. Natoddo-toddo matanna, nacacca-cacca tappa'na, nasangki-sangki widuanna. Terri manengi panritae, "Eh, japa sipa'mu. Massipa olokkoloko, magi nangka barani-barani mupakko itu wilua purae nasapu nabitta, magi nangka mutoddo-toddo matanna purae nita nabitta, magi nangka mucacca-cacca pilina, pili purae bako nabitta." Onro kurang ajara'na ero biasa hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu terjadi pada tanggal 10 Muharram, hari Asyura. Gangkanna makkalennangnge wadanna Jibril, "Iye matu appomu siddie, de nekaci wettunna ilemma." Nah, saya kembali. Iyaro nabitta maladde nasengeng kasi Siti Khadijah. Eganna passengereng itu orang. Apa iyaro Khadijah engka nengka wettu kasi napole nabitta maddakwa puru matekko nabitta. Makkato-kato nabitta. Matterru tama nabitta apa magai? Iyaro Siti Khadijah ro nariwai Fatimah yang masih kecil. Mappasusui. Tapi wettuero diriwayatkan makkada onro peddina ero wettuero kasi. Keadaanna nabitta, termasuk keadaanna Khadijah, iyaro Fatimah wettunna susu, tania nasusu niso. Aga pale, darah maccolo mani niso. Karena ibunya kurang gizi. Gangkanna dirahmati Allah, matterru male anakna Nabitta Fatimah, napalette onroang ko seddena. Nainappa nasura benena massulekka, nainappa matinro Nabitta mangkangulu ko poppanna benena Siti Khadijah. Makkomoro nang icapu-capunna ulunna Nabitta, tertidur Rasulullah dengan tenang. Wettunna mammatinro Nabitta, de napaja kasi mannawa-nawa Siti Khadijah laleng ati, massi nyawana Nabitta mita kasi nabettu tekko, nabettu reso perjuangkan agamana Puang Allah Ta'ala. We kasi na tau kanja'e kasi magi nangka ipanrasa-rasa makkue. Narekko yajai de nengka nawalai pappijana tena saba ja, turi deceng nawalekengi tauwe, narekko ipaddiri mi caho bawang kasi, de nengka nasimpa dendam dalam hatinya ketika disakiti. We, mai kasi nengka ipakkoro Nabitta, padahal deceng melo napalettukengngi. Seandainya nissammana teaga nakkattai Nabitta, maka tidak ada yang memusuhinya seperti ini. Ipaddara-daratai lotori, mappammula watakkalena lettu perasaanna disakiti. Messi nyawana Siti Khadijah mite lakkenna iyanaritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tanpa terasa mitti wae matanna Siti Khadijah, mitti nakennai pilina Nabitta, takkitte Nabitta, matterru tudang Nabitta, nitai benena terri makkutana Nabitta. "E beneku Siti Khadijah, aga patarriki ndi? Detto ko pale tumpu sassa ni alemu fulakkai ka. Musalai sininna anyameng-nyameng, musalai awarang-parang, mucappu no mako ke manderita no mako ke pada-pada iyae." Aga nasa Siti Khadijah, "Ya Rasulullah, demi Allah, tassimperra kama-kama, tassatiti penyesalan di dalam hati saya mempersuamikan engkau. Eh, surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga pamessi nyawaku make, ya Rasulullah, pura wisseng, cappuna maku ke, dena kasi gawa dibantu-bantuakki, sementara perjuangan dan dakwamu masih memerlukan biaya yang banyak. Eh, surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, baja sangadie, engka nengka wettu talao maddakwa maturo. Talolongeng salo maka loang eloki mattekka na degaga jembatanna wedding tola lete. Ya Rasulullah, lisumokki keaki burukku. Lao manekki pulungi buku-bukukku. Nainappa tala, talappo-lappoi, talonjo-lonjo koro wirinna saloe, nengka tola makkalejja, tattekka ri kamponna tauwe, palettukengngi deceng padatta ripancaji. Siapa yang tidak sedih ketika ditinggal? Makanya Rasulullah berani mengucapkan, meskipun rumahnya Rasulullah 4 kali 4 meter. Yako bolate diogie, sianna sunasommi kasi bola Nabitta. Tapi meskipun hidup dalam sesederhana seperti itu, Rasulullah masih sanggup mengucapkan, "Baiti jannati, rumahku adalah surgaku." Apa ini umma'na Muhammad? Weh, bolana, Masya Allah, iya tona maloang, iya tona maloppo. Di dalam rumah itu ada perabot yang lengkap, mengkilat. Bahkan ada istri cantik, jelita dan memikat. Kadang-kadang jumlahnya sampai empat. Rumahnya juga sampai lantai empat. Tapi di dalam rumah itu sepertinya gawat darurat setiap hari. Karena kenapa? Di rumah itu tidak turun rahmat. Kenapa tidak turun rahmat? Mungkin dalam rumah itu tidak ada yang melaksanakan ibadah salat, sehingga perasaan penduduknya selalu seperti mau kiamat. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah sekelumit kisah iktibar bagaimana umat-umat terdahulu mempertahankan keimanan dan keyakinannya. Maka oleh karena itu, sebagai cara untuk mengikutinya, mudah-mudahan ini menjadi motivasi untuk kita bagaimana memperbanyak amal saleh di dalam bulan suci Ramadan. To sukkuru Bapak, to sukkuru Ibu, kita punya kampung, kita punya negara tenang. Makanja mopi assiddiatta. Jangan sampai, hadirin rahmati Allah, tennapodo aja. Pada-pada kasi silessuretta Palestina. Sudah 4 bulan, 6 bulan ka. De kasi nengka nasalewangeng pappeneddinna. Setiap hari terjadi pembantaian. Idi manyameng, poleki makkareso, poleki makkaloang, lisuki istirahat. Engka wettutta ko wenni pura mattarawe, loki minung-minung kopi sibawa sahabatta, atau lo mabbola-bola, degaga faganggu. Tapi bagaimana perasaan saudara kita yang ada di Palestina? De namanessa kasi anre subunna, de to namanessa aga melo nabukang. Biasa kasi manre subuh, okkoi lino manre subuh, tapi okkopi suruga nappa buka. Itulah perasaan mereka. Jadi to sukkuru Bapak Ibu, iyaro di perjuangatta, de to nafada-fada ero kasi. Saya kira itulah yang sempat kami sampaikan. Mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.